Palun kõigil lipu sisse toomiseks ja hümni laulmiseks püsti tõusta. Õpetajad, austatud vilistlased ja töökad õpilased. Peale pikka veenmist saadi mind nõusse ning olen nüüd täna teie aktuse juht. Ma vaatan praegu siin saalis ringi ja näen väga palju rõõmsaid ja õnnelikke rebaseid, kelle kõigil silmad säravad, kui te vaid teaks, mis teid ees ootab. Aga hea küll, nali naljaks, aastapäeva aktuse kõne peab teile direktor Ott Ojaveer. Kallid õpilased, head kolleegid, austatud vilistlased. Täna tähistame kooli 139. aastapäeva. Palju õnne teile ja meile kõigile. Mida aasta edasi, seda väärtuslikumaks muutub see number, sest koolivõrgu muutmise käigus on moodustatud ja moodustatakse palju uusi koole ja nende asutamise aasta on sel aasta tuhandel. Head õpilased, kes te valdavalt olete 10. klassidest, ilmselt teate, et Rehteri kool moodustati poeglaste erakoolina. Rohkem kui 100 aastat tagasi polnud keskharidus ja kooliharidus üldse kõikidele kätte saadav. Sest taludes olid töökäed väga hinnas. Kooli tuldi sügisel, kui talutööd tehtud ja kooli aeg oli talvel. Täna on kõik teistmoodi. Inimesed elavad rohkem linnas kui maal. Ja tööd on ka teistsugused. Tol ajal ei olnud internetti, Facebooki, Instagrammi ja TikTokki, polnud ka nutikellasid. Olid vaid hobused, vankrid ja voorimehed. Ja kõik ilmselt teate, mida ütles voorimees Indrekule. Väga vilets kool, ei õigust ega ilusaid rõivad. Aga tuldi maalt ja linnast, tuldi mujaltki õppima, sest kooliharidus oli hinnas. Tänaseks oleme kool, kuhu tahetakse jätkuvalt tulla õppima, nii maalt kui linnast. Ja pole üldse tähtis, on see kool erakool või munitsipaalkool. Tähtis on see, et õpilased saavad nii hea hariduse nagu vaja, et edasi saaks universiteeti. Loodetavasti alguses ikka Eesti universiteeti. Ja seetõttu on koolmeistri amet ajast aega olnud hinnas. Vähemalt õpilaste, vilistlaste ja lapsevanemate südametes. Ja seda rõhutame jätkuvalt. Lõpuks ometi taipas seda ka Riigikogu ja valitsus järgmise aasta riigieelarves, kui õpetajate palkade peale mõtles. Ma usun, et kõik te olete seda meelt, et meie ühiskonnas on vähe tänu ja tänulikust. Rohkem on arusaamatud rahul olematust, liigset protestimist ja oma õiguste nõudmist. Koolijuhtkond saab ja peab siin eeskujuks olema oma tänuavaldustega nende suhtes, kelle mõju koolile on olnud suur, sidudes
mineviku tulevikuga, algatades traditsioone. 2016. aastal kooli 133. aastapäeval esinesid 10 vilistlast loengutega klassides. Esmakordselt. Tänaseks sain kinnitada, et 2016. aasta tehtud algatus oli ja on jätkuvalt elujõuline. Ma usun siiralt, et kõik 10 vilistlast, kes tulid täna oma kooli esinema, valmistusid selleks põhjalikult ning te suutsite edasi anda õpilastele oma töö ja elukogemuse. Meie tänu kuulub Indrek Lillemägi, Ergo Kukk, Aksel Part, Hanna Hõrak, Taavet Kutsar, Kristo Kuik, Kaisa Jõgeva, Laura Oro, Mari Valdur ja Raul Rinke. Ja taas kord Indreku juurde. Juhtkonna tunnustus ja tänu, mille anname täna üle. Selle kuju autor Tõnis Kriisa ammutas Indreku loomiseks inspiratsiooni Tammsaare Tõde ja õigust lugedes. Mäletatavasti Tõe ja õiguse teine osa algab sellega, et Indrek Paas tiivustatud soovist linnas õpinguid jätkata võetakse vastu Mauruse kooli. Teise osa lõpus on Indrek aga koolist välja visatud. Teba maailm on kokku kukkunud. Ta on kõik enda asjad, seal hulgas ka raamatud, koolist kaasa võtnud ja kasti pannud. Taskus on 43 kopikat, mida kaitseb käsi tasku peal. Maurus andis veel 5 vene rubla juurde. Selline on Indreku kuju loomise lugu. Nii on ka mõistetav, miks taies just selline. Esimese Indreku aastal 2015 sai vilistlane ja loodusemees Juhani Pütsep. Ja siis edasi on Indreku saanud meie endine emakeel ja kirjanduse õpetaja Helgi Tering, endine matemaatika õpetaja Hele Kiisel, looduse mees meie kooli õppesüsteemile õigusliku raamiandja ja õpetajate õppekäikude sisu kujundaja Georg Aher, õpetaja Toomas Jürgenstein. Koos saate sõnadega mitte kauaks Riigikokku jääda, sest kool vajab õpetajat palju rohkem, kui seda vajab Riigikogu. Ja Indreku on saanud ka kooli vilistlaskogu endised juhid Indrek Ilomets ja Mart Orav. Ja möödunud aastal andsime Indreku kunstiajaloo õpetajale Priidu Peierile. Seekordne tänu läheb kaugele Austraaliasse, kus elavad Leena ja Karl Treffner. Head Leena ja Karl, teile kuulub kogu meie kooli õpetajate tänu ja väga paljude vilistlaste tänu. Teie annetuste eest said 10 õpilast aastatel 2003 kuni 2013 õppida Adelaide's Emmanuel College'is. Te olete rahaliselt toetanud mitmeid koole Tartus, aga ka Viljandi haridusfondi. Teie annetuste toel on saanud meie õpetajad käia õppekäikudel Kreekas, Hollandis, Saksamaal ja Soomes, mis kõik on suuremas plaanis toetanud õpilaste õpetamist. Teie annetuste kaasabil
oleme saanud kinkida kooli medaliga lõpetajatele raamatuid ja saanud toetada abivajavaid õpilasi. Te olete hoolitsenud selle eest, et Treffneri kooli õpetaja vaim oleks virge. Tänu täheks teile oleme pannud nimelise pingi Hugo Treffneri ausamba juurde. Ja Tartu linn andnud tänaseks 96-aastasele Karl Treffnerile ka Tartu tähe. Aitäh, Leena ja Karl, hindamatu abi eest. Ja jäägu see Indrek, mille õige varsti paneme lennuki postiga teele Sidnisse, meenutama tänuliku Hugo Treffneri gümnaasiumi õpetajat. Ja aktuse kõne koos selle videoga saadame teile e-postiga. Nüüd on vilistlased tänatud, Indrek üle antud. Nüüd anname kätte väikesed hõbemärgid, mille on kujutanud kooli vilistlane skulptor Mati Karmin. Hõbemärk on teatavasti meie kooli töötajate ühtekuuluvuse tunnus. Oleme neid ikka kooli aastapäeval uutele töötajatele ja õpetajatele üle andnud. Kärt-Katrin Pere, prantsuse keele õpetaja. Kaia-Riin Rohtmaa, keemiaõpetaja. Agnes Vask, füüsikaõpetaja. Madli Nuut, õpilasnõustaja. Kuno Piilpaul, valvur. Treffneris on olnud ajast aega õppimine ja tarkus au sees. Seda loodetavasti ka tulevikus, ka kaugemas tulevikus. Head kooli aastapäeva kõigile! Järgmisena esinevad 10. C-klassi neiud Elise Siimon viiulil ja Victoria Bell klaveril. Loo pealkirjaks on Aurora's Theme ja autoriks on Beatrice Martin, lava nimega tuntud kui Monika Rüsse debütaat. Thank you.
olemas koolipere. Vanemad olijad juba teavad, et aastapäeva aktusega käib kaasas ka väike pilguheit meie kooli ajaloole. Kümnendikud teie mõned nädalad tagasi võtsite mõõtu kooli ajaloo tundmise üle. Ja mul on väga-väga hea meel öelda, et üks viies klassist teab kooli ajalugu peaaegu sama hästi kui mina. 125 punktist koguti kokku 116 ja nii head tulemust ei ole vähemalt selle aja jooksul, kui mina kooli ajalugu olen õpilaste lõpetanud ja veel kunagi olnud. Punkte oli ka 48, 62,5, 65,5, 82 ja siis järsku 116. Nii et teeme suure aplausi ja mina palun, et direktor tuleks ja annaks üle sellele klassile, kes siis tõepoolest nii hästi. Kooliajalugu tunneb eesotsas meie armsa. Tahtsin nüüd olla teile Kass Arturiga, aga Ats Arturiga ja kümnes E. Enne kui me läheme oma selleaastaste tööjuubelite juurde, tooksin ma välja viis sellist võib-olla tähtsamat ajaloosündmust, mis seostub siis aastaga või õigemini tänasest päevast ajaloo poole vaadatuna, mis siis pälvib sellise ümmarguse kas nelja või vabandust kas viie või nulliga lõppeva aastaarvu. Ja esimesena, nüüd kui mõelda 115 aastat tagasi, jõuame aastasse 107 ja Trehteri kool asus siis toona veel Hobuse tänaval, aga see on siis aasta arv, millal Trehteri kool sai endale sellised õigused, et ta muutuski täieõiguslikuks kooliks, et võisid ka õpilased lõpueksameid sooritada Trehteri koolis. Ja sealt alates, nüüd aasta 1908, on siis esimene lend, nii öelda ametlik lend, kes siis Trehteri kooli on lõpetanud. Nii et aasta 1907. Nüüd 110 aastat tagasi juhtus see kurb sündmus, kus siis peaaegu 29 aastat kooli juhtinud ja selle kooli asutanud Hugo Hermann Würtegott Trehner 29. veebruaril suri. Nii et täna siis ütleme laias laastus 110 aastat tagasi. 105 aastat tagasi sai aga järgmine, väga legendaarne direktoriks, ehk siis Konstantin Trehner. Aasta oli siis 1917 ja tema algatusel alustati Trehneri koolis siis algklassides eestikeelse õppega. Üks aasta hiljem 1918, nii nagu Tartu ülikoolgi, läks siis terve kool eestikeelsele õppele üle ja see oli võimas ja julge otsus Konstantin Trehneri poolt aastal 1917. Nii, ja nüüd natukene läheme siis lähiajaloo juurde. Ja aastal 1987, ehk 35 aastat tagasi, sai direktoriks legendaarne, tänaseks ka juba väga legendaarne direktor Helmer Jõgi, kelle suureks teeneks saab pidada kindlasti aastat 1990, mil Helmer Jõgi eestvedamisel taastati kooli ajalooline nimi. Lisaks veel tema siinoleku suurimaks selliseks ettevõtmiseks oli kooli taastamine pärast 1998. aasta tulekahjut. Ja Helmer Jõgi istub ka meil siin esimeses reas, kümnendikud võib-olla ei tea, milline Helmer Jõgi välja näeb, nii et teeme aplausi ja Helmer Jõgi siis näitab ennast ka.
Ja üks aastaarv siis veel lähiajaloost, selleks valisin välja 1997. aasta, mil siin koolis lõpetas siis viimane pro-gümnaasiumi lend, kevadel lõpetas. Ja sellel samal kevadel pandi Ülejää parki üles Hugo Treffneri ausaamas 25. mail 1997, mida käis siis isiklikult avamas president Lennart Meri. Nii palju siis väikesest tänasest ülevaatest kooli ajaloo koha pealt. Nüüd aga tuleme täiesti tänapäeva, ehk isegi tänasesse päeva. Ja kooli aastapäeval oleme me ikka tänanud ja meeles pidanud neid õpetajaid ja koolitöötajaid, kes kellel siis on siin majas täitunud mingisugune ümmargune number, on ta siis 5 või 0 lõppev. Ma palun direktori siia. Ja 10 aastat sai siin majas töötatud. Kuupäevaliselt võib öelda, et 19. septembril sai 10 aastat täis meie koolipsühholoogil Triin Pulstil. Nii nagu president jagab ordeneid teenete järgi, nii on ka meil loomulikult teenete järgi siis see, mida üks või teine inimene selle aja eest, mis ta siis siin töötanud on, väike selline meene või siis tänu. Ja 15 aastat täitus 1. septembril informaatikaõpetajal Anneli Mägil. Esimesel septembril täitus aga veerand 100 aastat eesti keele- ja kirjandusõpetajal Tiina Blumil. Täpselt sama aasta arve, ehk siis 25, täitus ka rootsi keele ja ajalooõpetajal Kristiina Pungal. Esimesel septembril 30 aastat täitus aga meie saksa keele õpetajal Mall Matol. Ja tänase päeva kõige võimsam number ehk 35. No täpselt sama palju, kui Helmer Jõgil sai siin töötatud tänase päeva karvestatud siis aastaid, sest Helmer Jõgi ta tõepoolest tööle võttis meie kehalise kasvatuse õpetaja Anneli Saarva. Kümnendikud, te olete päris kenasti osnud pallipääsmeid. Ma usun, meil tuleb väga ilus pall, kes veel ei ole seda jõudnud teha. Siis olge head pärast aktust. 5 minutit olen ma oma kabinetis ja teil on selleks võimalus. Kui aga ei tule, ise teate, Treffneris käite te ainult 3 aastat, ülejäänud korrad te tulete juba vilistlastena. Õpilasena siin olla, õpilasena asju ajada.
on hoopis teine, kui seda teete vilistlastena. Vilistlastena jõuate seda teha väga-väga kaua, aga treeneristidena, siin samas praegu õpilastena, ainult 3 aastat. Palju õnne kõigile kooli aastapäeva puhul! Möödub sellel aastal koolis töötamisest ka huvijuht Uwe Saare. Palju õnne! Esineb kuulering luulekavaga 100 aastat Ahermaad. Teksti autor on T.S. Eliot. Ja tõlkija Paul-Erik Rummo, juhendaja Anett Kullerits.
täna puhkas. Täiesti. Jää minu juurde. Räägi minuga. Miks sa ei räägi kunagi? Räägi. Mida sa praegu mõtled? Mida sa mõtled? Mida? Ma ei tea kunagi, mida sa mõtled. Mõtle. Mõtlen, et oleme rottide rajal, kuhu surnud kaotasid oma luud. Mis hääl see on? Tuul ukse all. Mis hääl see nüüd on? Mida see tuul teeb? Ei midagi. Ikka ei midagi. Kas sa ei tea midagi? Ei näe midagi. Kas sa ei mäleta midagi? Mäletan, tema silmad on nüüd pärlid. Oled sa elus või ei? Kas su peas pole midagi? Vaid oo seisakes peale ei raktime. See on nii elegantne. Nii intelligentne. Mis ma nüüd peale hakkan? Mida ma teen? Jooksen välja, nagu ma olen ja kõnnin tänaval juuksed lahti niisama. Mida me teeme homme? Mida me üldse teeme? Kuum vesi kell 10. Ja kui sajab, siis kinnine auto kell 4 just. Ja me teeme ühe maleparti, muljudes laudluid silmi ja oodates koputust. Kui Lili meeste mokiti, siis ma ütlesin talle, ilma keerutamata, ütlesin talle otsa. Kiirustada, palun me paneme kinni. Albert tuleb nüüd koju. Tee ennast vähegi kinnamaks. Ta küsib kohe, mis sa tegid selle rahaga, mis ta sul aimis. Et sa ei ole hambud muretseks. Ma olin ise juures. Tõmba nad kõik suust välja, Lill, ja osta üks ilus komplekt. Nii ta ütles ausõna. Ma ei või siin täna kauem vaadata. Ja mina ka mitte ütlesin. Ja mõtle vaasa Albertile. Ta oli 4 aastat sõjas, ta tahab head olemas. Kui sina mulle seda ei paku, siis teid teisi, kes pakuvad. Oh, kas tõesti? Ütleb tema. Justa ment, ütlen mina. Siis ma tean, mida täna. Ütleb tema ja vaatab otse mu silma sisse. Kiirustage, palun, me paneme kinni. Kui see jutsu ei meeldi, siis eks sa ise tea. Küll teised oskavad otsustada, kui sina ei oska. Aga kui Albert jalgus, siis tead, et sulle see ei öelda. Ma ütlesin, häbiks sul olema nii vana välja teha. Ise on alles 31. Mis ma teha saan? Ütleb tema hapu nägu ees. See on neist. Pildidest, mis ma võtsin, et sellest lahti saada. Viis tükkidel juba on. Ja väike George viisab peal kaugama. Apteeker ütles, et see pole ohtlik, kuid mu olemine on ikka imelik. Oled ikka üks päris loll, ütlesin. Kui alveksid sinna paika jäta, siis lähed sama kuhu edasi. Mis pärast sa meele läksid, kui sa lapsid taha? Kiirustage, palun, me paneme kinni. See pühab päev, kui Albert koju jõudis. Oli neil värsked suutsu sind ja mind kutsuti lõunel, et saaksin kah maigu suhu. Kiirustage, palun, me paneme kinni. Ega surnud, ega teadnud midagi.
vaadates valguse südamesse, vaikusse, tund lie, tas mie. Siin on teie kaas, muttunud foniik ja magus. Tema silmad on päev. Vaada! Siin on pelda kõnda, kallinud sõna, seisukordade ilma. Siin on kolme saua mees ja siin on ratas ja siin ühe silmaga kaupumees. Ja see kaart, mis on tühi, on miski, mida ta seljastasi ja mida minul on keelatud näha. Ma ei leia poolt. Kartke vee surma. Ma näen rahvast ringladus murdu mingis sõõris. Tänan teid. Kui näete armsat proua Ekvitoonet, veelge talle, et on korostoomi ise ära. Tänapäeval peab olema väga ettevaatud. Mis juured krampuvad, mis oksa põrsuvad siin selles kiviprügis. Inimlapsust pole vastajat või mõistatajat, sest sa tunned ainult üht kujundit aru su virene, mida peksab päike. Ja surnud kuu ei anna varju, rohutirts ei lohtu, kuiv kivi ei vee häält. Ainult see, selle punase kalju varjus on varju. Tule selle punase kalju varju ja ma näitan sulle hoopis midagi muud kui sinu varju, mis hommikul sammub su kannu või tõuseb õhtu eel sind tervitama. Ma näitan sulle hirmu peotäies tolmus. Mina, Peireisias, ehkki pimele, põksu kahe elu vahel. Vana mees, närtsin naise rindadega. Võin näha, violetsel tunnil, õhtutunnil, no mis püüdeb kodupoole ja kannab seila ja mere teelt koju. Ma sinna kirjutan enna tee ajaks koju, koristab ka hommikused nõu. Paneb tule kolbesse, konserv roa kauale. Mis on see? Üle akna ava lautub väikse viimseis kiirista kuivav kombinee. Sukke, jakke, tuhvleid ja korsette on laotud virme diivanile. Öösel voodi on see. Mina, tei reisas, vana mees. Närtsin isadega, tajusin seda pilti ja ennustasin, mis ees. Mees, noor ja vinnikas saabuki, väikse kinnisora kendi abi, mees madalast. Näol tal
ainus nii jultund ilme kannab seda nii veendunud, kui ma siit kaabut mõni Bradfordi miljonär. Ta usub, et just nüüd on õige hetk. Sööb söödu, tüdruk tülpind, väsin värki. Ja tõrjumata jääbki luure retk, ehk küll ka mingist kirest pole märki. Hoog sees, käed oma tuntud teel, ei kohtada vastuseisu, aga vastust ei vajagi üks endas kindel meel, kes tänuks peab ükskõikselt minna lastust. Juuksed lahti niisama.
Mida me homme teeme? Mida me üldse teeme? Kuum vesi kell 10. Ja kui sajab, siis kinni autot kell 4. Just. Ja me teeme ühe malepartii, muljudes lautuid silmi ja oodates koputust. Tatta. Antke. Antke. Ainsa loovutushetke kohutav julgus, mida ajateis arukust ei suuda tagasi võtta. Selle ja ainult selle kaudu me oleme olemas olnud, mida ei leita järele hüüetest meile. Tajad fam. Tajad fam. Olge kaastundlikud. Olge kaastundlikud. Ma olen kuulnud võtit, pöördumas lukus korra ja ainult ühe korra. Me mõtleme võtmes, iga üks omas vanglas, mõtlemas võtmes ja kõvendamas vanglat. Tamjata. Tamjata. Ohjeldage. Ohjeldage. Paat vastas, rõõmsalt käele, purjesid jaele tundvale. Meri oli rahulik. Su süda oleks võtnud kutse rõõmsalt vastu ja oma löögid kuuletanud suunavaile kätele. Ja nüüd palun teid selle hea jõu nimel, mis juhib teid trepi kõrgeima lastmele. Meenutage aja tulles minu valu. Antke! Antke! Olge kaastundlikud! Olge kaastundlikud! Ohjeldage end! Ohjeldage end! Shanti! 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 Rahu! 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 Õpilaskogu poolt kõneleb värskelt ametisse valitud õpilaskogu president Anna-Maleena Kuris. Kallid koolikaaslased, õpetajad, juhtkond, tugipersonal, vilistlased ja külalised. Viibime üheskoos siin aktusel, et tähistada meie armsa kooli 139. aastapäeva. Nii mõnelegi teist võib siin viibimine tunduda tühipalju kohustuse ja rutiinile. Kooli sünnipäev, see juhtub iga aasta. Aga kas te ka selle peale mõtlete, et see on ju Treffneri kooli sünnipäev? Mis meie kool üldse on? Meie kool on Eesti kool. Hugo Treffner lõi selle kooli eestimeelseks olema ja nii ka sai. Läbi ajaloo on meie kool ükskõik mis nime all Eesti rahvust aus hoidnud ja selle eest võidelnud. Praegustel aegadel tasub mäletada, mida meie koolivennad ja õed on teinud, et meie siin ja praegu saaksime uhkuse kõelda. Ma käin Treffneris. Hugo Treffneri gümnaasium on haridust aushoidev ja prioritiseeriv kool. Ei saa meie koolis ülega ümber õppimisest ja pidevast vajadusest silmaringi laiendada. Ega Sokrates asjalt öelnud, et tarkus on ainus voorus ja harimatus ainus pahe. Meie kool märkab ja tunnustab andekaid õpilasi. Peitugu sinu andekus kunstiajaloos, füüsikas, bioloogias või hoopis kirjanduses. Märkamata sa ei jää. Siin koolis on sul palju ukse avatud, et enda alal särada. Astu nendest ustest sisse. Meie kool aitab ja toetab kõiki õpilasi, kellel seda vaja on. Koolijuhtkond, psühholoog, õpilasnõustaja või õpetaja. Kõik neist on igal juhul valmis sinu mure või rõõmu kuulama ja sind aitama. Ükski mure pole liiga väike ega suur ja väärib igati teistega jagamist.
Sama oluline on aga ka rõõmu, just nende pisikeste rõõmuhetkede jagamine. See on midagi, mida me kõik võiksime iga päeva elus rohkem teha. Minu sünnipäeva soov Trefoniale on, et me üksteist rohkem märkaks ja rohkem tutvuse oma vahel looksime. Meie, õpilased, oleme siin koolis vaid 3 aastat, mis kipuvad väga ruttu mööduma. Treffneris on teiega koos vähem või rohkem sarnased inimesed, kellega on võimalik mingil teemal kindlasti ühine keel leida. Kasutagem seda võimalust, sest seda aega ja vanust on teil elus vaid 1 kord. Aitäh! Aktuse lõpetab tantsuansambel Tantsu tallad, õigemini ansambli 4. Esitusele tuleb 2 tantsu, Maido Saare Elotähti ja Eloundi pulgatants. Juhendaja Uwe Saar. Sata vihmad kõnõõsa. Ma ei pelge sinno, ilma sust saab. Tule kõnõõsa. Sukka rinda pista ja subel purjeta. Tuule laiva hinda lehta. Tuube häusita ja ilma kulda. Korgel taala kaija hää. Hinda helü alla mõksu päele hõigada. Hoppi ilma tunna ja arvama tast Lugejasta sai.